Fantalaka Abul Haysam liyasna'a lahum ta'aman. Deb payg'ambar aytgandan keyin Abul Haysam turib tamoq qilgan jo'nab qoldi. Tag'roq aytganda buchak ko'tarib mal so'ygan jo'nab qoldi. Jo'nab qoldi mal so'ygani. Faqala an-nabiy sallallohu alayhi va sallam la tazbahanna lana zata darrin. Payg'ambar aytdi, "Ey, sütüvarın soyuva" dedi. Bu degen sütten alasın dedi. Je boz bol tuy turganın soyuva, süt beres sana. Sütüvarın soyuva de payg'ambar osiyat qildi. Fadabaha lahum anaqan aw jadiyan. Hazreti Abul Haysam bularga 4 aylık urgaçı çeviç soydu dedi. Je oldursam biri kaçı gerek tek ayırmasını bilbey kaldı. Aytar uşunday soydu dedi. Alımlar aytışat. Bizge sütüvarın soyuva da aytып atkan bolsa bu paygambardan buyruk emes, balkim paygambardan bagıt deydi. Oşuğu karabay semizi soyup koygan bolsa al günökler bolbay tele deydi. Ekinçiden paygambar aleyhisselamga koy soydu, echki soydu, ulak soydu. An ısrap dep aytbaş gerek, antkeni bunu koyu göbele. Israp oşonu soy albagan adamga dedi. Anan kebirlerge varıp kal çoğ alımlar varsa dele oşul üydögü tamagın berip koyup bir koy jıga tartmagan bir bay sasıgan baylar bolot da. Jola soyuş gerek bolot. Çoğ Abdurrahim Şeyh barıp kalsa soyuş gerek söztürdü bir nerseni. Israptı jana makaronga bir ketire örbesten urmat kılış gerek onu çe urmatı bir tuğanı. Mına paygambar da bakurmar menen balak echki soydu. Echki soydu. Fa'atahum biki fa'akal. Abkerişti jeşti jırgap deydi. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem halleke hadimun. Hizmatçın bar mı dep soradı. Özü geçke hizmatçı bar mı dedi. La jok hizmatçın dedi. Degende paygambar aytdı. Fa iza atana sabyun fa'tina. Bizge janada kolga düşüp kalgan kuldar düşüp kalsa sen gel biz sana hizmatçı berelik dedi. Paygambar ikram kılat ele. Echki soydu buğa adam bergen atat. Mazuranda kulçuluk jok urmat bir tuğan. Biri koşonda ele şolu vaqtta. Sen kılbasan başka şonu kılat bu şolu vaqtta. Fa utiya nabiyyu sallallahu aleyhi ve sellem bi ra'sayni laysa ma'huma salisun. Bir jolu eki tutkun kolga düşüp kal, kul kolga düşüp kalganda paygambarımızga fa atahu Abul Haysam geldi. Paygambarımızda aligiday çay içip ketkile degen jalgan söz bolboyt ele. Birnekeni aytsa alatkarılat ele. Gel berem dedi barat ele. Alam jönele tamaşa aytıp koşuntip degen bolboyt ele. Faqala nabiyyu sallallahu aleyhi ve sellem ihtar minhuma. Ekönü biron tanda dedi. Degende alaytı ya Resulallah ihtar li. Manga tandap beriңiz dedi. Şundığında tandagandı bilbegen tandatkan jakşı bolat. Paygambar atatganda başka jakşı bolat turmatı bir tuğanım. Şonun için bilgen tandatış gerek. Giyim algan varsan kıyım bilgen barmı? Sen tandap ber de aytış. Oşoga berilik derdi. Özün kıyım ol tandaştı bilbeysin sen misal için. Tandap ber. Faqala nabiyyu sallallahu aleyhi ve sellem innal mustaşara mu'tamanun. Khuz hada fa inni ra'aytuhu yusalli. Kengeş suralgan adam amanatka beken boluş gerek. Kıyamatta jop berет деп aytıp alıp turup keyin muna gunu al dedi. Biröөнү körсөттü. Men munu namaz okup atkanım görgöm dedi. Demek bir adam namaz okup atsa oşol adamdan jamanды kütüp bolbay turmatты bir tuğanım. Al tüyü jakşadan degen söz bolat. Tüyü jakşadan degen söz bolat. Wastawsi bihi ma'rufan. Keyin buga jakşılık kıl dep osiyat aytты. Buga jakşılık kıl dep osiyat aytты. فانطلق أبو الهيثم إلى امرأته فأخبرها بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت امرأته ما أنت ببالغ حق ما قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم إلا بأن تؤتقه. Ana kulducu tele üyüne varıp ayalını ayttı. Peygamber şunu tandap verdi mağa. Buğa jakşılık kıl dep ayttı dedi. Degende ayal ayttı öy dedi. Peygamber jakşılık kıl degende urmatlı bir tuğan erim dedi. Men erimsin dedi. Bunu azatlıkka çıkarmayınca Peygamberin aytkan sözü ötesi çıga albaysın dedi. Kança jakşı göynök berip, kança kursagın toyguzsaң dele, Peygamber sana bergen osiyat ötesi çıga albaysın, azatlıkka çıgar dedi. Şunday katınlar var ele, azatlıkka çıgar dedi. Kale fahu atik degende erkek al azatlıkka çıktı dedi. Bul jetti Peygamber aleyhisselamga. Bul kavar jetti. Ayaldım jakşı ekendigini uktu Peygamber aleyhisselam. Muna oşol kavar peygamberimiz jetkende peygamber bunday dep aytты. İnnallaha lem yeb'as nebiyyen ve la halifeten illa ve lahu bitanatani. Allah Taala kaysi bir peygamber jiberibesin. Je bir halifa, je bir alım, je bir başı jiberibesin, padişah jiberibesin. Sözsüz anda iki türlü içik bolat dedi. İç degen çapan içi bolat, görünbeyt. Bu iki içik degen söz, urmatlı bir içilik degen söz, bu kengeçti degen söz.
Бул ар бир падышада, ар бир пайгамбардын өзүндө, ар бир халифада, ар бир алымда, ар бир жетекчиде экиден кеңешчи болуп калат. Битанатун та'муруху бил ма'руф ва танха анил мункар. Bir kеңешчилер жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарат. Bir kеңешчилер. Ва битанату ла та'луху хабала. Экинчиси иши жок баары бир. Акчасы алып кеңешчи болот, бирок жамандыкка түшүп атса андан кайтарбайт, өзүнө пайдасы болгон жерден гана сүйлөп калат деди. Ва ман юqa битаната суи, кимде ким жаман кеңештен сакталган болсо, акыйкатта бул адам жамандыктан сакталыптыр деди. Бул аялга айтып аткан кербези. Аял жакшы болсо, демек буга жакшылык болот деген. Десе алындырды, пайгамбардын кеңешчиси ким эле десе, пайгамбардын кеңешчиси периштелер эле, жаман кеңеш шайтан эле. Бирок шайтан пайгамбар алейхиссаламга таасирин тийгизе албайт эле. Пайгамбар алейхиссалам айтты: "Ма минкум мин ахадин илля ва кад укила бихи каринуху минал джинни ва каринуху минал малаика." Ар бириңердин жинден болгон бир шериги бар, периштеден болгон бир шериги бар деди. Периште оң жака турса, жини сол жака түртөт деди. Дегенде вайяка я расул өзүңүздөчү деп сураганда, мен дагы деп, вайяя мен дагы. Илля анналлаху аанани алейхи фа аслама фала я'мурун илля би хайрин. Бирок Кудай Таала мага жардам берип, мага бекитилген дин мусулманчылыкты кабыл алып, бул мени дайыма жакшылыкка гана буйруйт деп мына ушинтип айтып кетти, урматтуу бир туугандар.